Belai na wanamasinsa te kamangsa janai kok Sipaijala district by khopjak gabordi kamikolok amchaiwo hallelujah prayer healing center ro phola kwthar manmani bisingtui joto takuk tei bukuk song thangnai rok jotono sakhamui phai tongo tei aro lukurok thangai tamo ko kwthar kha abo khnai nai di jotono sakhamui phaio ni sai khnai ka naitongdi joyakarai bukung bara tv Samang itong ko. Ako. Ito to. Ako to puro kay kedeman. Lordi. Mana bo? Mana bo? Apa kai? Mana kai? Pahimato, mane yang terus saya, nawa tuh terus tahu pahimato. Itu komika, mana itu komika, itu komika.